Ya ile mai mo fa fonga o tātou tunu nei vai ngole Afiafi. Ya manatu le wa I whanua le whaatama soali inga o whi au mga luenga sa whapeo na whitai tunga I eile mamalu o le tātou tunu. Ya manatu foi o le ua ngai inga mano whanga o lo whapeo na whamautu ai. Ya o le nganga leo le whamalo. Vai ngā le Suluaulama o se whapoponga o le tātou Suluaulama le Afiafi. Ia I mamalu o le tātou tunu. Ia le ua mase e lua ma le sunga pule. Ia wa le whaatau taia o le tātou sa. Ia mai le tūlai lima se pa. Ia le tūlai fitu le Afiafi. Waftai whata, malo, tō mua e. Matal tāpol kalame lei, Afiafi wane le, mai mo whafongfonga pa anga le tātou pol kalame le Suluaulama. Ia e, tainane o le au nanga le EFKS TV o le televisia lo ainga. Ia mai ai le tai au se pa ia mai le nei vanga le o le aso tofi le. E sa awa. Koe kasi le aso. Le o le aso lulu. Ele ai le o le aso falai le. Ele o le aso falai le po. O le aso tofi. O le aso tofi le. Aso sufa le o iulai. Ia. O lua malo le. Tau wasa malo le tau pati. Si o tātou tunu. Le foi ua afule nei aso I au mga luenga. Wala talata foi le tau Afiafi. Ia whai foi whai mga bala. Ato nung manuia le whenga iai tiute ese o le nei aso. O wheana iai. O le ainga. Whamoe le nuu. Whamoe le ainga. Whamoe le kalesia. Ia se ipai mai lava ia tātou lo whaia le whaiva o le usu. Ia. Le ngata usu mai ngā lue ngā malo. Ia le ngata foi lea o mta ngā lue ngā tūma oti le malo. Ia o pisinisi. O lau foi lava ati nae. Tā ua. Lau ati nae. Ko whea lava. O lau ta mai whale o loa I sinu masi afioanga. Ia le nakai lea o lau maketi taftafa lea o le tele. Ia o le au uso ma tua whawhine vane ia tamali ia tia e o le atunu ia I le. Le maketi le I fungalei. Fungalei. Deo. I le tele o le mawati nae nei o me tau lima, o me amata. Fuala au aina. Vahenga whapena ia o le whamalo le al tātou Suluaulama le nei vahenga o le Afiafi. Ia. Tā ua. Pēt foi pia tanga ese le so mo no whea sa whapeo na whitai tunga I le tātou tunu. Ele ngata o tutono whalwhainga ruenga. I la tau foi sa whapeo na ngā rurue ai. Ia e me se foi la tau e o loo ngā ruenga I whafo. Ia taipe o le au ka muta. I la tau foi o loo whai au wala. Le tele na ngā ruenga. Ia e whapea foi la tau sa ngā wina le vau. Ia ma le anga I whangotaina le ngā tai whale. Ia o ngā ruenga ese na sa whapeo na whea ngai ma le tātou o tunu. Ia e whamalo. Whamalo le ono sai. Ia manatu foi o na ua e manuia. Ia whafo I le inga I le tua. Fata ele si kaka ngai whaapea. Kusa le hua kom mai whale mo ngā vau le whaapea. Whaakingi a kuar kakau mea ngā. Kakau uma loa. Se I whaisinga sa wha. Ai pasi fulor ka avale a le au vahanga le whenga luenga le ofisa. Ia. Lai whaapea mana tu whaapea son. Amu ia ka malari ngā le ngofu a le ofisa. Whai atu ai fo. Ia. Te ilo lau so ani ma lau tua lalo ia oi. Le ai. E amu ia fo I oi. Ioi. E amu ia fo I oi. E mo ia ese ngā luenga. Te mana tua tala le sto ina le kalesi. Ki ngā le mawhau. Ka ilo fo ki ngā inga ngā luenga le whai whafo ma le mamafa pe. Ma hori ki ngā inga le ki ngā inga. Ia te tonu. Ia ko kongu. Ia, sao le lei. Whai mai kala le to ina. Ti ngā ina le mawhau. Ka ilo le mamafa le ngā luenga le whai whafo le la. Ia. Pe kukusa marika ngaka. O le ngā lua I te tonu. O le ngā lua I te tonu. Ia e whio lolo le avenga le mawhau le whai. Ioi. Ko e ngā mela I loai. Ngā o ngā o e de whale. Le ai a le afi wa I esko I ngā masilomu. Ma lo ngā lue. Le ai ma alu sa o ale poku lalo moelo. Tua mawhatia al mawhau. Tua mawhatia al mawhau. Ia, o ngā ole mamawhara ngā ruenga sa whianga iai. A whapea fui lao, lai maa ngā wakua ele I mai, ana mele sa tamu whai I leas.
Ya le se malo longo po. E fi wale a inga e tala no. Ko le se ale mela ye. Ko malama ka au ngo fai ta ia to ya nga. Ko sa ko ya nga e. Ye kusala lewa o manatu le o lo ka manga kule ka ke fa kari hole ka ke koma se fa kingi ale mele ai pasifo fa pelo la. Ala uma ka ke ku ko ai lunga fa kingi o ka sa o ka lu o ka la ko e ka ka de se o linga ar ka le nga lu ku ka va la ko amo lo mo ko ide na ba wale sa wa wale sa wa fa fo ia ole o anga ye manatu ia le te taona fa sinu lima ia le po fe la va tia ai po ale ta le no la sa le la ia manatu me alo fa le li ia e fa ese mai ta ta le ni ma nga po fe tia ai le ngata ia o va nga le taona i lo el ta to fe va ta i ma le fe ngolongo mai ia wai e ma faina alu ia le insinia va ai fo ma pe anga se ngasi ya ai alu le fo ma i lan ta vale ai le anga la wolte le no wi nga ia le va le insinia fa ia ya le insinia fa ia ya tau le fa ia toi fo o le ko inga fe ku fa inga i ta le ni ma va ina nei me ane nisi o fa pe e ia kamala ia ma ko le ai o le pole amu ia ma ka ko amu ia tato fa nga mai tato le nga ma fa tau fa le tua sa le o le alfe au ma le tu te le ufi ngalo le tua va la o tato o le fa malo mo tato lango o tu ele ma fa na ngalo le fa na ya fa pasial fa malo le amatanga por kalame fa malo mo tato lango o tu o le matanga lo nga la manuia ma lepa ia fa talo fatu ia la fionga ile minister ia le ofisili o pulenga ma le pulenga ia fa pe foi lo fa nga lo nga ato yo nga nga isi ya fa tai lango mai tato por kalame malo mo fa nga lo nga le yasu i fa pe foi le fa malo i le tato pulenga ia ma le fa nga lo nga ato al tato fa le lo al SOS lango mai tato por kalame ia le ngata foi le al fa malo fa nga lo nga i le yaso malo lava nga lu ia fa pe foi le papa instant coco ia o lo tu mai foi le tau au ia lango mai tato por kalame e pe na ia tato Suluaulama ana le tato lango ia ai longo ka ko mafu ko fa pe ele mfaion fa tau nuina fa mo ale ala va mo le atu i lo mota mo lo lawa ia le nei foi por kalame taua ia ona o le tu ina mai o le tau au na ia tato pa anga nei ia mfaion fa tino fa mo nei o le fa malo mo le auto tua vai i tatou ainga o nuu ia mafio anga tatou le ka ke usu mai pia ia ai usu ia matou si matou vaenga le ale usu yuta ia usu tai ia nga ia o faina se au tafal fali ia ole na avala au mai le male nu le fa ia na le ia pol nga luenga foi le kale si fa per ko inga vai se si o nga luenga loku le fa mo ke ngoa lu nga luenga loku le fa malo atu po fe la marsa ia nga luenga le aso ia manatu ia ma lungal ma fa mo ia o tini manuia fa au nga luenga sa fe nga ia mele ma nga ia o le benefit le o ta to le tua vai ia pule aka ko ele ia se si fa kilo me pe a wale vele ku la le ke vai ku ngalo fo ngofo al me la fa ia pule aka ko vai lo fo ia fa so no kai ia o le taimile ka wenga avele me tau samia tamama tina ia o ke mile ka mo singa mo ingi la kiki la ia o ke mile ka mo maka TV ia me umala fa pena ia o le fa soanga na lo taimile aso ato ia ma nga va kula ngalu ia la foi o mai ia nga nga me se foi o vela mai se me se saka mo le fiaf te lo le fa mo tau lungo ma tau ia fata ma tau ia o ma tau fa mo tau lungo ia uma le aso o ia lo na ai ia uma le aso o ia lo na ai e ia le fai tau ngol vai aso aso nga fua fa pe ia la walu yuka se fai la ka fou le
ia umai fola le aso ia lo fa o ia waka oko ia umai fola le aso lua so ia u faisina la lafo lo na winga le fofuanga e umai foi las fola ia umai vai aso ia waka nga konga ki apula o fa ta tonga na ia ka kauanga faise ayo le aso kusala wivinga leng faka kia mai le fia fela sa mo le songa fuanga le asfali ya mana ya pa fa pe e ka ngu i se skype wa yele si va ga ya ga ko yu ko wala foi pe ti ya ki falo i ya po se fale voi le fale mo ya moi ai noi ka aso ga fua aso rua eu akula ile sfale le voyo le fele plan eu akula sfale le la wa tu lo la fa opole ngal ai okule la ba la fa ya ai besa fa ya li la ka ga va ya su ya saulo bol pelo ba le si o vole ya me tup me nga le ka o le se o li fa si o pingi fikir nga o pingi fikir nga me na a la va ya o tini male manuia fe au le yaso taya o ena fu e toi ta pena pe ya na ta fa so fu ya o ngane ta pena ita sa fa pe le na fu e fa o le la fu nei le tau no na winga ya ole kamalanga ka penga mo taya fa malo fu ya ila to fa ta o tolia ma wa mai ta to por kalame ya fa malo atu malo tali tinga po anga singa solitino lo fa ta to liai ya fa malo atu malo lava le on sa il ne vai tau nanga wo pipisi al fulu ya pipisi covid ya mai singa se wo fa kasi ele fa ngofi ya wa fo ya fulu ya le mai tu mau le nga tu mau ele kai fa ngofi ai Michel nei taimi le ya vai tau le suinga le tau o se taimi o tim o se taimi fo i wala ya ele fa ngofie mo ila to fo ya mese na yo tato mo to tau si mala matua ya fa pe fo ina ya lom fa na ya le fa te tenga le na ya tato te tu ala lo pe mo malo le tunu tau tu na lo telefon e se ka o telefon ya mo pui nga le si me ta ua fata ia tatou e va ia tatou matua leo matua se tautua nani va ai fala a wala matua a wala misi le ni winga wala mis va ai fo ine te ua sloki yo e te lo afu te va ia tu lo ia to so tai fo ia le fo mai ya mana o mi stala va ia ta mama tina e ta ua e so sani mola to le vai tau o ni ngalo e o foi la le si va nga foi le si va nga le le pi fa kimu ro ya o va nga foi na le pi tau tinga se va nga tino pe kau malu rum kau malo si timu ya o foi la va nga au ni misil fola o pa fa malo stino o le me pito siri lenta ua mo ila tou fa pena avune ngalo alu e faile fa malo stino savali ia faile exercise ia pe alu foi uko ia tole fo te langona e o le wa fe tole fo fa talo fa tu pe ama o malta tu fa tato por kalame le fionga tole fo ia o pe an fa ia tu langa o le ma ke fo ngai le meni o le vai so fo ia le amatan fa ta o to tato por kalame ia le foi si taimi fa to se fa mana tu mo sina fa malo sina mo ta ia le fa nga pa nga ma le fionga tole fo fa ta tole fo mal tato fa ko le ni le IMS Fitness Center ia pe fa pe o ma o mai tato fa salong sa o langa ia ka fo le ega ka foi le ke ia le ega ka ke o ala no fem sul se la ku ke ko lengi o pe ka o melosia lo vai sul nga fu funa musu ke le ka ulun e pe at tilo tu ye vole pe un ka fa sa o de sa va ai ka kilo zero
vai le e kumakua kinga le fai aku asu ai ke le nguri le ai senga usa valia o kaumilo sia tau tua na tatou fala au le ngatai le awol fa lango fala au ai tau sami le me ai te lo se fe ya mal fa malus kingo la le tau fata te langona le ia se skai me amakai ole amaka amaka ngai pe fa pele amta ia nai fa malustino le fa fa le wanga fa nai fa malustino le Afiafi manga ia te le oi ya wa pe mariel ta la hore ma singa fai ta por kala le la tam fai mai wo tam fai lo alu lo fai lo te mine mata mali yo ia e moi fo ia o mana ia tele awal misi awal misi fainga ole fa malo ia ila to na nga itai tofu ta to nga te fale e le nga tai le ia ole ila to e fa ngota mai ai va fa ngota la poa ia sei pai mai ai ta to ye fa ia le fa ngota ngai pau pe ona masini ai ia i va nga na mole fo ngota ma fo si ta to tunu ia tonu foi mo se ina i ole talinga sua ta mama tina le Afiafi ia wa ke longo ia sa oi lo le manatu isto ina por ko fo ia le ai le mesa ia so ia ole ia ma me sami ole sea fi mota ma me fa pena mata le tu ngo fa pena ya wa o mena e mo wa ile soi fu ma lo ina le ma wa soi fu ma lo ina le tai le ia ol me vo le o ta maiti la no me mata ma la no sama ya ala no me mata lo no wingo kama foi fai sua ningo kama ngai fa kele ko ngor ku ko wala va ta manga fai le metau sa me la Afiafi ya ta u ala ke la ngonga pilikaki ka mako ka pisiku kama ye ko so ni ko ma ngai ya kama me makar ma tambe mata ya kama foi le sama ia fuala au inga foi le ko le skai ole si ole moli ole fa ya foi le tele ya tato ia ngai vaenga na tonu foi fa tu manatu ia fu le tau sami le vai tau tele mo fa ba le fe ngai matato ia alfa malo le mo le au fai va ia sai le mai sei ia wa pe yo matai ai le asio ka ko ia ole ala va ia matai ai o tato tunu fa malo atu le au fai va fa malo mo nai matua manai fa nau ta penanga di tayau ia le ngata foi le ia nai fa nau ia onga na fai nei ia le me hoile le o le fatala noanga fai a onga matua ia ia ona o suenga le o mo le la kuata o te atu ia fa malo la vai nei fa nau le tau fai a onga kai le o le fa malo ia ona o le tau fai nga nei matua ia e fa usu le a onga le tayau ma le tayau ia o ngai la ko fa ngani poki mar fa kan nga le fai ia e mau ai foi mai lo ai ia tamatiti le sa fai le meo ia sa fai le mea ngam vai ngam fa pena ia wa ke longa longo fia mo meo le fatamala longo fia le makwa ye ai ia se mea o ngai ai wo le vai te mile sa ka ko ye nei sa covid le sa fa ye mea o ngai fale le na la o mai mea o ngai fai fale wa le na ona e atu al fana ia la siro ma su o le mana ia foi la le tu inga ia e lo al tanga la sa fa ma ni le fenga o na mea o mana ia e pe o na ia onga na ia fa malo tele ia o fa ia onga ma la tonga lo nga tau fa ele fa ngofie a o ina nai fa nau ia wa tu ia ta tu ai ngo ka le sia ma si ta tu malo malo mo na lo fa tino ia fa pe foi fa malo i tama ma tina o te langona ya u ia fatai so mana tuna o ina fa na ul tato ngalu nga fai fatas le nga tel ngalu nga fai na fai a onga ia male lango sua tato tato
ia ina ia mafai fo na fa tau nu ina fa fa ngofia nga luenga nai fa ya nga langa le fa ngofia ta tu fa na utemine ya tau le lia le fa ngofia na ta tu fa na utemine ia fa malo atu i matua mo nga luenga ia fa malo fo ia la tu le kuka ia le wata pena pena le fia ko le ale kuka ta pena ia vai fu nai me mana ia ia wale so fu malo na la tu le so ta tu nu ole fa malo le Tapuaiga ale au matutua le ngata fo ile ia ole au fa ngaluenga ya Tapuaiga lo tuli loa ia fe au manga luenga sio tatu batunu ile ngata ia na tamafana u samo nei ia fa pe foi ia ana tamafana u ia tunu e mau ia fa pe pa anga tatu por kala Suluaulama ya ulo mau mai tatu fa saralama fa malo atu ia tamama tina ia fa pe foi la fa ngaluenga so se kalesia e no fota puai matatalo ia au senga ia lo tatu watunu ia mafe au ngaluenga le neso fata ele ngalo fa malo no lo fa nga solo pele konferensi ale kalesia metatisi ya ile ai funga ia tawa fo ile fa malo ile kalesia mai no fa ululunga ia se ia pa ia tanga talotu ia ona o le fenga ia mal funga tanga le vai tap ya fo i o ala e tapena pena fo i fa na wale tua ia le ngata loto i fa le kalesia ia fa pe fo ni ati na ia wal man we la tele wal mo fa na ale kalesia fa malo ai le fenga ia i pe mal funga tanga le vai tap ya e fel ta fa malo ile kuka ia wa pe o la tu fu ile mta fa yo lo fa tino i tono le no fanga i fonga ia o le tautuaina o le whainga rwang so se tu ia ta ua foi la auto pitola au ia e o foi la ne vanga le Afiafi a fai o nai te mau mai ia le tatou por kalame o Suluaulama ia vatu le matou famalo ia ono le tautua o lo fa peo no to fatino ina pea ia wa le tautuaina o le fontele o le fontanga a fe mai le fa malo ia nga luenga ma le tautua al tatou e kalesia fa malo le sunga le taitaifono o le taitaifono o le sui taitaifono ma lo faletua le ngata foi lea le sunga le failautusi ma lo faletua o le sunga le teutupe ma le faletua o le laulau o le fonotele fa malo mo fe au ma tiu te fatino fe nga ia ile ne yaso le ngata foi lea fa malo ile laulau fono tama le kalesia lo fe nga ile taitaifono to ina mal faletua ia fa pe foi le failautusi to sunga le to ina mal faletua pe masui ese le laua fono tama le kalesia fa malo lava ia mo tiu te mafai fa atino le nei aso mai se lava le Tapuaiga o le kalesia ia na fe au ma nga luenga fa malo foi komiti ese le kalesia fe nga ia mafai fa tiu te i le tautua ino tio ka tato e kalesia fa malo i atina le kalesia ya fa malo i atina e lo fe nga le lipule ia malau whainga luenga le atina ele kalesia i le ulumoenga mautoli malua mautoli fa malo atu malo ngā luenga o le nei aso le ngata fo i leo le tamai taipule ia male vasenga o le aonga tusiata i le ulumoenga le lato fo i au nanga tautua mai ai le tatou whale mataanga ia whatalo fo i so ngare sea whakaro whare le fa malo le sunga ile lipule mal faltua ia fa pe fo ile sui pule mal faltua mal ainga faya onga mo la to faltua o le no fo asu enga ya on faltua mal kolis fa fa i malua nga lu nga fa tino le ne yaso fa malo atu tato por kalame o le Suluaulama ele ngata fo ile o le fa malo kolis fa fa au tono le tato tunu fa malo la vai se au manga luenga fa tino ia se mai nei tatou ofisa au tu ia fa malo atu i fa ululunga mtanga luenga tatou ofisa tu tonu o le falitusi ia o le funga faleono o le ofisa o le falitusi o le tanga luenga o le tupe o le ofisa o le aonga fa kerisiano ia ma le ofisa o le Faamisionare to manga o le sulu ia mavaenga umo le au nanga le ofisa tu tono le kalesia ia fa malo lava nga lue
mai ai whaulurunga ia se ia o lava i tātou whaingaloe ka whamalo fo i le sunga ia whamoana malana vaenga le mō lātou tiu te whai ia i le vaenga o me tō tino le tātou e kāle sia i lona teu teu wina ia malona toi whaare leia whamalo lava i whiau mga luenga ngā lurue whenga ia i le nei aso ia whapefo kako TV so lea ia yo Abel whamalo le tātou fo au whainga luenga ia le whitai tunga ia i whiau mga luenga sa whapea o na whenga ia i le aso ia whea lava le tafa o le atunuu Fea le tafa o le lalolangi o lo e maua mai ai, ia le polkalami o lau Suluaulama le newa o le Afiafi, ia mātou te whamalo atu, ona o lo tau whitai tunga, fea mga luenga o le sa whenga iai. Ai manatu o le a whaisin ta whawhiwhia? Whatanei te wangalo ia ta ua o le whamalo i le whono tina. Whono tina. Maro lātou ofisa nei te wangalo. O te nia tā ua lo mātua pia te vai a tā ua whamalo lava tina i le whangalo ina hoi pe whangalo i a iola le au nanga tina ia o lo whaatino pe i le aso ma le aso whamalo lava mo whiau mga luenga whenga iai ia manatua toi fo i le whale ia o le a whaislama si tā malo longa whaisi na whawhiawhianga toi fo i mai ia o na whaau au leo tātou porkalame o le Suluaulama Singo e oba anga le lima kala loko ya kopo a o wi lo le mele ke ova o ke ova yo ngu
Hei, hei, que rato voi umalu e kapena ma ke mea ai. Kapu he ho uku awa koe kali mai mea mea kusaku kala. Ne ua ho ono ne aule ana kalu e loukinga. Ua umalo uola le kapau maa ina lo aiga. Ua umalo uola kautio umatua. O te kuno kuno, ele leona kautio. Ani e opolo lopo ye, ukulo ona, mai lele alopa. Shara! Awai! Fiona! Awai! Fiona! Daddy, daddy! Awai! Fiona! Kole ua vai so au lavio nega. Pape alaba ole le tika. O kumu au himu oso ilua. O sake pina ole pele aloha kaka. Le a e mahai ngei komi unga. Aune koku oi hesera kamo. Aluya, paunga ho. O mai ole kengere nakama ho. Ao naka e ana isa. Kei naka se kolo. Wae oki mai me o miuna la barea. Ia pasia vai boa ai le barea. O kunga la barea. Wae oki mai me o miuna la barea. Ia pasia vai boa ai le barea. O kunga la barea. Eni mamani kapre pale isi o uhaima. Mama karo ya ya koko yo na mai mai. Se alo pa mai yo na mama ole pa ya la kona. Voy a la tele mama oni ya no ualo pa voy a lo wola. O se le coi coi ya autori ma to se pina mama na lo mai kita. O lo ne le kuina o ora no na le ana ore ko la.
le uka fe ua fale limula lo asi Tuki vangu male pa ia lasi o tama Fina male a waluma a Io e onganga ai malo sila fia so le fiku fale sa Welcome to Mangu ai leilo a eva E siri ai le kuu ia he This is New Sila Samoa A kuu ai le sao o te roa sau Sauna e anu He ua umatama Uata ita si maleno fuanga Solo ta Bayoa Solo pa Manamo aulele Awe natayala Awe si umo Vapema si upapa Solo ta Bayoa Solo pa Manamo aulele Awe natayala Awe si umo Vapema si upapa Awe natayala Awe si umo Vapema si upapa Kau wha oso ia mua su. Toi liu mai tātou por kalame le vaenga le Afiafi ia o nai whaafiafianga e whaanofo malu e fōi ia le ia i whainga marorongo le Afiafi le ngata fōi lea o anga i atu toi fōi a inga ia mai whea mga luenga sa whenga i o mole mana olna mo le tātou Congregational Christian ia o sa angal na mar whaafiafianga ia le au so whea lofani lo fa tātou por kalame le Suluaulama ia le mapu mai fo i fontanga le nei aso ia malo lava le whaatoa male on sa alo ia le nei vai tau ia e manatu o le tau le ono o le tātou tapo inga masani pe ona masani ai le tātou tapo inga Afiafi ia tonu fo i o se wha manatu tau o mo tātou o le ale wha au male tiute o tau wha au mo le nei aso ia tātou o pe kopele ki al fale awone ngalo loto Afiafi ya le ngalo loto Afiafi ya fa manatu mai foi matatou le ngatai le ia o tatou vi inga si le atua e fa ftai lo na lo fa malonga ngale ya na le se no le tau singa ma le leonga ma le puipuinga lo to so fo ma so matou o le manatu ia ele
Ya. I le kingi manuia fi au mga luenga o le nei aso. Ia o le anganga lea o le nei Afiafi tali tu lai ona o le tātou sauni ngā rautu e peona masini ai. Ia la se atu le sunga ia fata whaalau lo le tātou tofi. Ia ona se atu lea mo ni whaafiafianga. Ia wha evangelia le ngatai lea nei pesena whaaleanganga. Ia tāpena pena whaaleanganga isi o tātou atunu. Ia o tāpena mai o tātou sauni ngā rautu Afiafi. Whtai o le tātou tofi o le Afiafi ia po le taitai o le tātou sauni ngā lotu ia o le sunga mo i whanua palasala ia torusina o le awa fisosoni ia ale kalesia e whakasa i leusi o le o le tātou tofi na ia mo le nei Afiafi ia pe on saunopule ia manato le a tātou wanga i atu mo nisi o pespesenga whaaleanganga ia tāpena ina ailo uloto mo lau finangalo ia au tātou sauni e mo le sauninga o le nei Afiafi sumai pēla o mai moa. Wa on saunei to atuli o luma alanga ia te oe le tupu o te ulu fale atu o loma malu o vaaya no loanganga ile lo faya oe o utula ile malele ole mamalo esili lava oe tua umalava matote alanga mavi ya oe le fane tanga ya te oe ole leo ole manu malo matote alanga mavi ya oe le tama no te ingo matoloto ia fa pale oi vinga le taulanga mu ia vi ia oe as I come I bow my knee behold my King Savior forever I enter in your face I see love with you Holy Spirit and I will rise and see another breakthrough for the greater one is living within me. We will stand and worship you. We will not back down in silence, but shout your victory. This is my song, my heart, my cry to you. Let this be a song of thanks, the music of my heart. Let this be our voice of praise. Jesus, you are my everything. Oh, I lift up my hands to you, and I will sing. I will sing. My tongue says, I love thee. Le fane tanga ya te oe, ole ole manu malo matote alanga lavi. Ia oe le tama, no te ingo matoloto. Ia whapale o inga le taulanga mu. Ia vi o ia worship you.
Samoa fi au mga luenga o le ne yaso. O maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Se o tātou te talo. Awai mai lo file mu le ie. O leo o mapu mai Samoa i lava singa matiute o le ne yaso. Watangi ai lo matango fie malo wanga le lei. Tau tai mai oe i le whaatino ina o le mātou taulanga osi. Ina ia tau alunga i le vi inga o lu lava suafa. Ono Yesu, wa te talo atu ai. Amen. O le whaitawina o le tusi paia. O le tusi filifilia ni nei Afiafi. Wa maua mai lea i le evangalia Ioane. O lona mata upu se fululima. A lona whai upu mua mua. E whaangata mai i le whai upu e ono. Le evangalia Ioane lona mata upu se fululima. O te whaitawina le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai i le whai upu e ono. Whaafonga ia o nisi o awhionga pa ia lo tātou atua. O au nei o le vine moni, a o lau tamā o le ngaru e vine ia. O la umalawa o ia te au e le fua. E ave se ina ia, a o la umai fua, e teu e ia, ina ia fua mai ai a tini. Wa umona whaamaina o tau i le upu na o tau tala atu ai ia te o tau. Ina tu mawia o tau ia te a. O au fo ia te o tau. E whaapeo le la e le mawhai o na fua mai pe a na o ia. Pe a whai e le mau le vini. E whaape fo i o tau. Pe a whai tau te le tu mau ia te a. O au nei o le vine. O la o tō. O le tū mau ia te a. Ma o ia te ia. O ia lava e fua tele mai. O wae le mawhai o tō o na whai o se mea. Pe a o le iai. A whai le tū mau se tasi ia te au. O na lafo ina leo ia i tua e pe o le lala au. Ma wha o popo ina. Ma wha poto poto ina i le tangata. Ma lafo i le afi ua susunu ai. Whamanuia mai le atua, i le tātou whaitau ma whaalonga. I nisio ana awhionga pa ia. Tu maua tupea ia te ia lona lava vi inga. Nei e o i le whaavau lau. Le launga e suafa pa ia o le atua le tamaa. Le tua le alo, o le tua le amamasa. Le amau le matua i le tusi na tātou whaitawina. Ioane se fululima, a o lona whai upu e whā. E whapea o le toi whaitawina. I nā tū mawia o tōu i ātea. O au fo i ātea o tōu. Whapea o le lae le mawhai o na fua pe ana o ia. Pe a whai e le mau i le vine. E whaapea fo i o tō. Pe a whai tō te le tū mau i a tia. E fia tuli loa pea le manatu au tū o le ne yaso. E peo na iai le tusi whaita waso le kalesia. O lo iai le fisile e whapea. O ai e mau maia. O ai e mau maia. E ele pese ala e peru o lo fatu saina ai le tangata tu mau maola ma fau i le tua i se la au e tuto i tafutafane o le baitafi. O nano la tau manatu. So se la au lava e ola i tafutafa o le baitafi e so solo atu o na a ma maua mai ai ana mea ai mai le vai ina ia ola le nei ai. O le fata ua o le talitonunga o le so tanga o le vaitafe ma le la au.
A le so atu a le la au le vai tafe ma tu mau ai. E na te le maua fo i le lei mai le vai. Tu sa lava pe tu i tawhatafu o le vai tafe. A le papai atu lava o na ai le vai. E le maua fo i le manuia mai le vai. E tā ua tele le sotanga wha le nā tura reo le fōfuanga. Le fōfuanga mātanga o fie lea le atua. Ina ia iloa manino e le fōfuanga. Le puno le manuia. E pipi ma tuma wai. Ina ia maua le ola manuia. O le tusi lea na tātou whaita wina. Pio na muli maui ai le vangalia ioane. Olo au mai ai le tāua o le sotanga lea. O le vine maona la. Whaatasi ai malenga lue vine. O le whaamamafa Yesu. Ia whaatāua le tūlanga o le ola fesotai. O la ma le vine. Ia mau le pipi o la i le vine. O le fesili aisea. Awa fo ele te i ola ifo le la. E maa fua o na tutongo a ele la fo. Ono lo i le vine le maa losi ma le manuia. E maua ai ele la le ola fo. A sila pia le leia i Yesu. E le whaingofie le o langa wai tumu i whawhita uli. E whaawaivaia le ola ma le soifua tau iwi. O ona so. O whaafita uli ono avea ma whaososonga. E tai se ina ai le tangata whaatua mai le tau iwinga o le ola nei. O le ala lea na ia sau noa ai le whata oto. E peo na mori mau i ai le mangalia i oane. E le whainga tai so o le ali o na mala malama i le ngana. Na whaonga ina e lia. E Yesu. O wao le vini. O le la au ta atele ia vaenga o le lalolangi. E whaapea le tala o se la au e tupu maa whala maula lau usiusi. E manao mia ai le te uina ona la. Ina ia fua le lei pe ao i le vaitau o le fuata. O se la au e matanga o fie le vaai le vai whaatoanga. Pe ao i le taimi o le fuata. Pe a tu tongo ai ona fua i ona lala. Se ia o ina matua ua tala fea ngai ma le sere serenga. Ai whailawa ma whaanoa noanga. O le ngalue vine. Se vine po o se la lae le fua mai. O le whaanoa noa le whaawe. O le whai whaatoanga. Ona ua le tau lau o na whaamoe moe. Ina ia fua ua mai vine. O lana whaatoanga. O le awa onga tele lava o iai. E manuia le ola nei. Pe atu mau le puna o le malosi. Le atua ua whailo mai ai Yesu Kiriso. O la le ali. O au nei o le vine. O loutama. O le ngalue vine ia. O au o le vine. A o la o tō. E so tanga leo la i le vine. Ma le so tanga ma le ngalue vine. E mana o mia e la le vine ina ia o lai. A wae le ma fai lava o na ola la o le la au. Pe a le pipi i le o ngā la au. Ai sile ai o mana o mia e le vine. Ona la. Ina ia fai loa atu ai. Le ola o i to tonu ia te ia. A wā o le vine e fua mai ona la. E mawhai o na iloa le ola. I le lanu mea mata o lau le la au. Ai ale ai se fua mai. E le mawhai o na iloa le mata ngō fie o le vine. A whaila o Yesu le vine. A o na soo ma i tātou o la. E tōru la ni vaenga tā ua o lo i ai le so tanga lea. Mua. A whai tau ti tū mau ia te au. E tū mau fo ia upu ia te o tau. O mea o malawa tau te mana nao iai.
tu te ole atu ai ona faia lea mo outou lua fetalai leli e vi ia lo tamai le nei mea pea outou fua tele mai ona fai lea outou mau so e vi ia le atua pea manuia lo tātou wola e le o tātou upu po ni tātou tautinonga e fia faia mo le atua i le lumana ai vi ia le atua i lo tāolanga lue mo ia i le taimi nei le whaatinonga o le tu ainga la o iai o tātangata whaatuatua o le la e fua tele mai e iloa i le tā whaasoa atu o le manuia o lo tā maua mai i le vini ma le ngalua vini o le whaasoa alofa i le ngata ia te oe o wau ma o tā ainga ai whaasalafa atu mo isi o mana o mia le tā whaasoa atu o ina e vi ai le atua o wai le tau whaamtalaina le ngā luenga le winga o le whaatuatua ma le ola pipi i le ari tolu i le male nei fetalai le ali o whai atu nei mea ia te o tolu ina ia tu mawai lo oli ia te o tolu ma ia ato toa i fo i lo o tou oli e lea i lava se isi fianga i le lalolanga tātou te maua ai le oli tu mau o na o le muli ma whaia le fina ngalo o le ali a wā o lona fina ngalo mō tātou e maua ai le fia maua ai le filemu maua ai le ola wha manu ia ina a wā o le ola wha manu ia ina o le tātou i loa ma le manino o le atua ma lona alofa wha mangalo wa ia wha aola ina ai i tātou uma i taimi uma pe a tātou tutu mau ia te ia o wā o ia lava o le puna o le tātou wola o ina o ta oto ai le alofa tele o le atua tātou te oli ma saunga le mua i pea ia i masino o te toe o le tātou savalinga i le nei fo i tau sama o le tali foi leo o le visili o le manatu au tū o ai e mau maia o le wanau na loto e tū mau ma pipi i pēa i le ali whapeo na pipi i o la o le vini o tele lava mau tā whenga o sa ili ai le toa tele mo le ola wha manu ia ina ai mai se fo i le mau vini e tau whaasi se tukulanga ua wa aia i le nei mai tā ai o le wha manatu o le nei Afiafi ua na o le atua lava ua whailoa mai lo na lofa ia Yesu Keriso tātou te manuia o ia lava o lo tātou malua papa i teimi uma o tātou o manuia ono Yesu amen tātou pese i le pese ua saunia i le au fai pese
tātou whasauni atu mo tātou tālo sanga, tālo le whaafitai, tālo le whaatoe senga, tālo tātou manaonga, whaatasi ai ma le te tālo whamanui, tātou wifo ma te tālo. E pa ia lava oe le tua ma lo mātou tamā sili e se. Wa tumu le langi ma le lalo langi ilo mamalu. O lau fio le o meka ma le arefa. O le amatanga ma le ngata anga o mea o malau. O wana e fofo ina le langi ma le lalo langi. Ma mea o mawaya. O ia te o e fo i le pule ao i tangata. Ta e whaia i lo lava whatusa. O whaalia i le langi ma le vani manimo. Lo mamalu sili ese e whawawa. O mātou iai whai ngā Tapuaiga masani a loa tuluku malau e kalesia i Afiafi o aso taitasi. Ina ia mātou whanono manu masi i atu le viinga. Le whanetanga ma le whaafitai e te tau ai i lau o fio. O lo mātou atua e maafuta mai pe. O lo mātou atua e fau peo lo nā lofa i teimi unga. Whaafitai le atua i lau pule whaasoifua. O le nei ua whaasopolia mai ma momoli mai le soifua. So mātou wola i le nei vaenga o le Afiafi. Sa whia ngai ma au ma ngā luenga o kiu te mawhaiwa o le tangata malana. O whanau i ao onga. Ai ata māma tina mātutua o whaile whaiwa o le taputupua i maota malawa. A o le whaiwa le whainga malo o whaalaputaputonga o company o business. Aia e kalesia Kerisiano Samoa. Awa se manuia o Samoa wao maona tangata. E vi ia la o fio no le nengo mātou iai le fitu masina o le mātou whainga malanga i le nei tau sanga. Telefita manu tau o le mātou wola. Le wha mai o no whenga i pēr ma le lalangi ma Samoa. Whawhetaita mā o lo malutia pēr le ola o Samoa i loa lofa tulimu. Tau muli muli. Malawanga le lei la vea. Whaavitai no mātou atunu o Samoa o mātou tofi na e fowai o mātou tamā. O mātou o lai si o langa ma si o manga. Tua whima lie ma le sao ma le mo. Pea whatusa inisi o atunu o le lalolangi o loi ei pea le whemisa. Tau wai. Le ola saua ina. Ma le ola mate la ina. Mātou whaafitai lo wanga le nei pea mo Samoa mana tina. O lau whaasoa e ala i tamao a inga i la le tino ma mawhawhau. O anga waa matalena. Whaafitai mo le tamao a inga o le lau ele ele malanga tai whala. Ua tua i ai le soifua manuia o tangata. Whaafitai i lau tusi pa ia. O lo whetalai mai o mātou tangata ma whailo mai lo mātanga o fie. Ma lo fina ngā lofa. O whailea ma suri o mātou vae, ma le malama lama o mātou vae. Whaafitai lo whaamalo si au, le whaalo tu tele ma le whaamalo whana. O lau a whio e ala i lo a ngāma pa ia. O lo tautu alo ina pēa i mātou i te mi uma mātou te whaavai vai ai. Ma le mautonu ai. Tau alunga mātou whaafitai lo mātou whaoletanga. Lea na e sauni e ala i le soifua o lo mātou ali whaolo Iesu Keriso. To e tū manumalo, na whaalu maina i lungo ala sātou, o na o mātou tangata ana sātou. Ia tū mau e a teo e lo lava vi inga le whanetama, le whamanu, nei o i le whamavau. I langona lo mātou whatau waa ma le le a toa toa i o luma, o na o mātou tangata i lama po nā i lau si le whangapa ia. O leo wa mātou atua i male anganga whama o lalo ma le lotu whabawau, ie alofa. Whamangalo ma whamamalo mātou atunu o Samoa. Whamangalo mātou taitai whale kālesia, taitai whale malo, taitai anu, taitai o ainga se i o lava i a mātou whanau. Alofa ma whamangalo lo mātou le whamaoni, whaatino mātou tiu te matofi. Lo mātou tusi lima ma le tau whaaleanga. Lo mātou tau mawhai e whai au wala e tau leanga ina inisi o mātou uso atamata. Whamangalo lo mātou wanga salaso i uruma ma le tele o mātou wanga mawinga. Ua le tusa ma lausi le whanga.
mai e lofa e whamangalo lo mātou wola le whamangalo lo mātou tau peo lo swafa ma lo whilangalo ai wa mātou le sāwa varia whamangalo lo mātou whatamala le whatala le ma le tau sia le o lo tamau ainga ma le nā tūla ma le sia manga o lau fōwhanga pa ia anatu e lea isi atoa i o mātou tangata ana sala e tōla lo ina ai ma tau atu o mātou se ma whaale tonu Pitai o mātou mauti noa e leise mea lilo i lau sila whanga pa ia. A wawa loa na e sila fia o mātou loto e le lea. Ma o mātou manatu pala pala. Alofa mai, ma whama maa Samoa ma o mātou tangata. I sina matau o le totu pa ia o le tamai maa moe na whasia. Ua whai nei ma o mātou wha o le tanga. Ma vea maala ua toe maua iso mātou wāmanu. E sa whanga ai le ola e whawawau. Pe a mātou salamoa ma le whamanga. Le atua whaafafonga te tāna. Lo mātou tamai mali ai o mātou mana. Alo whangia le whainga malanga a Samoa i e nei tausanga. Mua au muri au oe lo mātou atua. O ani mārusu le nā tūla mani whaamai ono lamati ai lo mātou wola vai vai. Whaamalmole pui pui ma malutia e lau fio lo mātou atua. Anga lele ia Samoa mana tina e. Tau mawhainga uma wale soi fua manuia ona tangata lau tili. Wha manuia Samoa maona taitai. Ina ia tu maupe Samoa. O se atu nuu e whaavai i lau ufi. Alo whangia tama whanau a Samoa. Tama whanau a Samoa. O mātua inga mawo o mau iso o se itu le lalo langa. Ona o sa ilinga manuia mo a inga male atu nuu. Ia tau whai te tusta mātou i lau tau sima. Ma au whamanu ia. Mātou manatua le laulangi vesi ma le fitaua. E sawa ina ma le fia ai. Ia o atu i ai lo file mu mau ao la bea. O a fwoi o mo mia ma fia maua lau te soaswani le leitu waso ma le leitu la. I Samoa nei ma le laulangi ato. Ia lofa ma whapena. Ona apa tu iai yo awa ngane nei. Whaatonu wholau oi whi au malawa singa. O le nei vai aso ma le nei masina. A ia iwa tuai ia te oe ma soubi inga. O nisi nao mātou te talo whatasi ai ma te talo lilo i le loto le tangata la mai. E tu ina atu. E whaia iai lo whilangaru. Ai leo se mātou whatawana. Tu mau mai pea i lungo Samoa ma le lalangi atoa. Le manuia ma le file mo oe le atua le tama. Le alofa muti muti vale o Iesu Keriso. Ma le maafutanga le mutusia ma oe anga pa ia. Nei se ia oe le whaavavau lava. Amen.
tātou e tali mai tātou por kalame, nei vaenga la Afiafi, o le sa mai mom whaafonga tātou atunu ia paanga tātou por kalame, paanga le whakasa TV, televisa Suluaulama, i le tātou Tapuaiga Afiafi, ia peona whaelo atu o le tātou tofi, ia o le sunga i la o Fiosani a moe whanua, palasala, tulusina, mai le EFKS le usoli. Whaleo lenga whaftaitele, tāpenanga lau sunga le tofi, whaftaitele talo, malo foi mo le whiau le talilei, ia ua whaupinga i nei sio tātou utunu, whafunga anga sio tātou utunu, i le nei vaenga le Afiafi. Whafoi le mau lau sunga i le tātou tofi, maua pia i mea alofa ese mai le li, ia le mawhauwhau, o le tino malenganga, ia walawa le taululu ai le whiau ngā loenga le atua o walau inai, le ngata foi lea, ia ai maua pia lau soifua lau le le tino, ia wawa lau ngā ese, ia o lo tautua ai le kalesia, o le ainga, o le afioanga, ia whapea foi le malo, manu e foi Tapuaiga ale ainga manai whanau. Ia, le ngata foi lea o le Tapuaiga le sunga i le toina mat whalitua. Ia ma leo whainga alwenga mo rātou whalitua le tātou pūlenga. Ma lo lawa mo le Tapuaiga al whaiva le tātou tofi. Ia, awa le tātou o si ngā taulanga le nea Afiafi, whape foi tau le Tapuaiga. Sunga ia tunu popo mo whalitua ma le kalesia. Ma le awhio anga i le usoli. Ia, al whaiva le tātou tofi. O sir tātou taulanga le nea Afiafi, whamalo whaftai. Ia, manatuna ona te whana whapilanga whaftai pe on sau nole sunga pule. Ia, ili tātou tofi man whamoe moe le fo ia Afiafi. Konga le ilale sa pisa o ilo mawhale. Le whamoe moe nupi wha. Pea kau whaalongo aku, kau whaasara lau, ma sis pasengi. E sao, le. Le ngau pasenge wha ngā solo le ye te milek. Ia. Ai, ile nganga le ka whal. Pea, e se pasengi whaapula. E se mi whapea ngau. Whamea? So, e pasengi whaapula mo whai umar kausanga wa le to umifu. Ia. Ia, kamanga le ke whamoe moe. Whamoe moe se tūlanga whapena wa le alawanga. Whaailoa mai te mi o sola. Ia, e peia i eise si mea alofa mo le whai unga tausa. Le rola por kamanga le whapula. Kamanga e o makua i. Ia, makua i pula le le. Ia mo o le tausanga. Ia, e peia o le whamoe moe o le whamnatuina o le 5 tausanga. 5 tausanga. Au nanga le tātou nupi wha. Ia le toi tau whaeloina le au nanga isi o tātou atunu. Ai, mai se lava. I le au whainga luenga mai la tau o ai foi o ana paanga. Le au whaisau whanga. Ia. I le nupi wha. I wai le koele ne te wha pela u talanga o kaka whainga luenga le whailan sau whanga. E il kaka le au whainga luenga. Ai le ko kongilang sau whanga. Sau le leia. Lai loto malie alo tongi sau whanga. Lai alo tongi sau whanga. Ia e whaamalo ai le awhionga i le li pule mal pulenga ma lau whainga luenga atoa. O le tātou nupi wha. Ia mo... Ia ngai whai ama mo mo ngai whamangu ianga. Ia. Ia orko anga fo ia awe sau whakai kop. Ko anga awe sau whangai tonu. Ia mo nai vaenga manuia le whamanatuina le whaamoe moe. Koe langonga le lope o ai las whaleile. Ia o te ilo fo se whamangaku fo ilea mo ila tau o... Ai me se foi ona i pisinisi o lo whapea ona i nei tangata whainga aruenga. Se whamanatu foi leo tau o le tutongi o le sauwhanga o le nupi wha. Sauwhanga o le nupi wha. A wātaimi foi i e tua iai. Mānaia. Se whamanatu a tili lea. Mānaia. O le māngaia ke whamanatu whata. Wai pea e māua. E nei company le pea ua whasea i lau whainga luenga. Ona pea whai mai ngai ka ngaka ua whaisinga uminga whainga luenga. Ai le kukongi a nupi wha. Ai le mai le pesi lipi o lai kipi. Lai tipi. Ai le o ngai ka ngaka le nupi wha. Ia le ima se mea o atu. Se mea o atu. O le sotu la whono le mea lea. Ai me se ai la tau o lo whaitanga te whainga luenga i la tau ati na empisi nisi. Ia tutongi le sa whanga nei tangata. Se le tā ua sa whanga i. So se tangata whainga luenga u whainga luenga. Ia o la vona u ia wala e pe ona i te iala. Te iala e sāwari vali e mo leanga inga o le
So fu mo le ola tautua. Mana ia nei va ngai mo le ile au nanga lupi fa ya fa malo atu fa malo le ile fa le tua ya talava ya mo le au nanga lupi fa ya olo fai matua tu ia le ka ko e kala ngai meanga ya ai au fai ma vili mai tala au vili mai o lau fe o lolo e atu tala o se tasi foi leo tala fa solo pito ne foi vai tau e fa popo tala o lo ye foi i fa mo monga i tono tala fa solo pito tato tono le ato ango le lima sfuta sa ia pela ona yel sa vali le sa fa tino na leila ia me se foi o tava teu ia ko va vai foi dinga sa ia fale ia so ia no pifa ia se ia o mal ne te mi le swinga le wai se foi le mana o le si meta o fata o laftala pe ia o le ta pena se polo ke ti al nupi fa i le lato ngaluenga fa pa anga male UN ia mo le me o le foi le app le fa nga ia sa le fa nga lungo le telefoni po lungo le tablet le fa ngo fienga i lola o kupela ye ma me ke ia me le wa ma fainga e wa ko e mai ia ai tono le tulang foi le na ia wengi ko tumu kai ia lu siakia i em fai foi a ona apala ia ku ai i sau no nga tupe fai i lunga ia sau a foi tali okay ia wale le a sau a foi le ai ia e malia le ai se fele tai mi le anu tai e mana ia le i ro mana tu fa mana ia o se mana ia le oi o la le wingo la ukala e mana ia le e mana ia le mana ia so e se akala le e mana ia le e mana ia le o le wingo la utala e fa kawa ngau el kamanga o e ke lo me la kupe lo winga nga le ko nga me fa nga ngofo nga o mi ko wi mo la ka lo se la allo mai o le winga nga la utala e mana ia le ona e fa tawa na nei e kamale oi ke alu e nga kau mau e fa singa mea ia o mi ko lo mo ia so ringa kai toringa kai lo ye wala fai mo fi o nga le me foi le wa o fai ngo fi nga ma a pe a ko ngoe ke wa se a wa pe ma nga e far ka mo foi nga ngo fongo fo ale ango ye me le tala le si va a fole se le o ya ole o ya ya na ya fa malo mtanga ruenga ya ale no fa ya ona pena foi nga ya la fa ona po nei ya o yelo ila nga ilumal me ya nei va nga ya fa ngo fiela ona nga mo ta to ya so sangi foi nei vai tau ia o Komiti awangi ka kumu yo wa ka ke fiu e fai aku e kausi mangofo vava ele ai ma se la ku kausi se va yo ia sa le yo le kiu no pifa ia tau tuana o lo ia per Komiti mo ta tau tuana lo te fonga pe special fulu nei vai tau mai fa mai ia no fo vava ma tau tuana le va pe fa pe nga ino fong fai tele ina ia fai ona mal pu pe se ta tu tunu o la fai tu winga al soi fo malolo ina se valvaliane lo fal mai fai tu malo ia va pe te nei taulanga fai foi na fai fale mai me to tua ia tu winga la wa mano mo oi ia so swani nei vai tau ole tato ia i va ngana mana tola tato anga e mo tato fasisilanga nisi fo fasisilanga o tau no mai il dato por clamel nef dafi ya wa fo no fosila fiel ma mal wol tato atunu ato tali mai ya ona fa mai ale o tato por clamel Suluaulama. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below mentioned competitions and stalls. Competitions and stalls, Siva Maululu Sasa Fataupati, registration fee 300 tala. String band competition, registration fee 100 tala. Samoa traditional and fun games,
registration fee 100 tala. Food and handicraft stores, registration fee 300 tala. Variety show and faletu, registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauwanga mo le whamenetui no le ono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whalo lava e whailo atuai el komite o tāpenanga ua tatala nei le restalei na mai o i la tau e fia awai i tauwanga o le anta ui lalo mo le whamenetui na o le ono se fulu tausanga o lo tātou tutotasi i le masina o se te malua afe lua. O le official mtanga luengo le pāremia mo le kāpeneta i le fonga whale whaa o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai e tāpuria restala uma i le asofareile lua se fulma le lua iulai lua afe lua i le wha i le Afiafi. Tauwanga, siva maul ulu sa whataupati restala tolu se lauta la. Tauwanga wha ili Samoa string band restala tasi se lauta la. Talonga wha le nganuu restala tasi se lauta la. Fale ainga ma fale mo me taulima, restala tolu se lauta la. Fa fifianga su i filoi, variety show, ele se tongi. Mo nise fa mtalanga fa so tai mai fanaya natu tauli alo, ono tolima tasi o, po ofiso Jennifer Key ono tolu lua, o le a ave lava le fa mo mua i lan tau e mo mua na restala mai. Ma le fa lo lava, komito tāpenanga le tuto tasi, lua afe lua. Fa silsilanga tanga luenga o ngaluenga filawa inga matina ese. Fono tanga Komiti Faamisionare le minister o ngaluenga filawa inga matina tele komiti o ngaluenga mal komiti o suavai savai. Fa mole la to umore ata o suafai lalo o le au suia le fono tanga a komiti o ngaluenga mal komiti o suavai savai le asfrele sfuru lima yulai lua o lua iwa tōru sepulu di taiao i le potofono a le pūlenga o suavai sa le longa. Komiti o ngā ruenga i savai. Mua ta manga leka, vai fale pita, mua veve sio, tinifu whaatafa a wanu, se ula manu, whaalongo whai ngā, lua manu vai wa tofu, toso whai waso, luama namula urusuni, pa o kopa, vai singano semi masoe, la ulu alu ese, tofa petivia, sao faola, fua lau pese, tawia peni sengifili, te vanga luka, seu manatafa faolo, tawo faui, lau tafi sa lale, komiti o suavai savai, la tu timalu, se maupita, Fayumu, Numia, Funga Sengafo, Pei Aleni, a Keripa Loli, Mata Mua Yeremia, Fa Moita Uloa Stevie, Leato a Monga, Numia Tauloa, Lia Se Lau Tufunga, Sava Inaya Vivi, Marana Tahana, Sulusi Tangata Anu, Seufata Wati, Tungai a Tangi Lima, Whangalilo whaatinga pio, so linga whilinga, a au maleko, leasi sopa, ma fiu lantona. Whamunamole, tau au mai au tōtu stupe ma IDs, mo le whaia o au tō alauni. Mo nisi whamatalanga e fia malamla mātiri ai, whamunamole whaafsota i mai muri angatele, Paulino, Pania, po Jacqueline, nu vali, ili telefoni, lua tasiono tastasi. Ma le whaaloalo lava, ni ava eti malolo, minsta langolango, mta ngalbuenga o ngalbuenga, whilawa inga mati na tele. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below-mentioned competitions and stalls.
Competitions and stalls, Siva Maululu Sasa Fataupati, registration fee 300 tala. String band competition, registration fee 100 tala. Samoa traditional and fun games, registration fee 100 tala. Food and handicraft stores, registration fee 300 tala. Variety show and faletu, registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauwanga mo le whamenatui no le ono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whalo lava e whailo atuai el komite o tāpenanga ua tatala nei le restalei na mai o i la tau e fia awai i tauwanga o le anta ui lalo mo le whamenatui na o le ono se fulu tausanga o lo tātou tutotasi i le masina o se te malua afe lua. O le official mtanga luengo le pālemia ma le kāpeneta i le fonga whale whaa o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai e tāpuria restala uma i le asofareile lua se fulma le lua iulai lua afe lua i le wha i le Afiafi. Tauwanga, siva maul ulu sa whataupati restala tolu se lauta la. Tauwanga wha ili Samoa string band restala tasi se lauta la. Talonga whaelenga nuu restala tasi se lauta la. Fale ainga ma fale mo me taulima, restala tolu se lauta la. Whaafifianga su i whewhiloi, variety show, ele se tongi. Mo nise whaamtalanga whaafsota i mai whanaya natu tauli alo, ono tolima tasi o, po ofiso Jennifer Key ono tolu lua, o le a ave lava le whaamomua i elantou e muamua na restala mai. Ma le whaalo lava, komito tāpenanga le tutotasi, lua afe lua. Ai fasi silanga na wa taunu mail tātou por kalame le Suluaulama le vaenga le Afiafi. Ia nei me foi long puiri el tātou tunu. Ia nei me o tutupu. Ia maula tutupu isi o tātou tunu. Ia ai manatu taunu ai si ui el tātou por kalame le vaenga le Afiafi. Ia tau ina au li tia le whainga malolonga le alo to isi o tātou tunu le nganga le atua. Ia whaasili se malosi tino mafau malanganga ya wa foi fe au le aso lo mo mai manu tele ya fainga malolonga e mau mai pela ala ata TV ya ipo kala me fanga solo le tatou au nanga le fa sa TV o televisione loanga ya ile nei po ya manatu le tau lunga na tatou por kalame o le Suluaulama ia il ne foi vaenga o le Afiafi tātou toi whailoi le i tūlai lima i le tae au i le Afiafi a tae au ai mo le taiminei ia manu ia tele whasausanga o le Afiafi tau whasoifua. For any occasion